Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. РогӀера 18-гӀа рейтинговый матч вай тахана дӀайоьдуш Мосты олуш долчу карти тӀехь. Инженерций ловзар ду-кх вай, хьовсар самукъане хуьлийла шу. ТӀаккха иштта дӀайоьдуш лаьтташ вай цхьацца хӀума дийцича, шуна интересно хуьлий хаьа суна, играх ловзар суна, цундела донат ярий вай экран тӀе хӀоттош хилла йолу стримехь. Цунах лаьцна ала лаьара суна, цхьаццаберш шаьш луш долу цигахь соьмаш эрна дахана моьттуш сагатдеш бара. Цундела цаьрга чӀогӀа са ма гатде ала лаьара суна. Ас аша лучу хенахь Дала сагӀа дойла аьлла, аьлла а дара шуьга. Уггар лахарчунна тӀе ваха хӀоттийна а дара сан йиш мел ю. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Сайн мелла лакхара хӀотталуш яхьа дуй. Установите бомбу возле одного из объектов. И ахча вай хье ца дина шуна, и долуш ду шуна. Бомба взята. 600 рублей ду иза. Юха боху ас, Дала сагӀа а дойла шуьга. И хӀоттадар бахьана ас шуьга дийцинера, суна шуьгара цхьа а соьмаш оьшуш хьал дацара, Дала мукъалахь. Иццал дакъаза даьлла а дац вай гӀуллакх, гӀийла а дацара иццал. И хӀоттадар бахьана аса экран тӀе шу самукъадалийта. Шаьш олуш дерг шайга дӀаалийтархьама маршаллаш иза хӀоттийнера иза. Делахь а, цхьацца болчарна бакъала со сайна ахчанаш дохуш ву моьттина хилла хир ду, ца суна. Иштта комментарий йийшира ас, цхьана видео бухахь, юха удалить йинера цо иза. Цунах лаьцна и дара, хӀинца вай игра тӀе юха хьадогӀу вай. Игра тӀе хьадаьхкича вай рейтинговый матч ю шуна ма хаъара дӀайоьдуш, шиъ хьаяьккхи цара вайгара, вайгахь ХЕК МП7 олуш долу герз ду, 60 урон йолуш герз ду хӀара. Дальность 9,5 аьлла ду хьуна. ТӀаккха Темп стрельбы чӀогӀа дика ю хьуна, машааллах. ЧӀогӀа дика ю, со реза ву цунна. Игрок с бомбой убит. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Иштта разница хилийтархьама. Инженери герз хьаэцира вай. Хаза герз ду. Тухуш хаза хуьлу хӀора глушитель тӀе йиллича. ТӀаккха, доттагӀий, нагахь санна соьца иштта РМ просто вала лууш верг хилахь массанехула. Соьга хаийчхьана аша, Дала мукъалахь, вай хаза РК чохь санна вовшех хаза а хезаш ловзур ду. Дика дуй? Чу са вед. Со висна со. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Цхьа а раунд хьа ца яккхалуш муха хир ду? Раунд начался. Шу дуьйцу, кӀентий. Ловза цхьа жима, чат тухуш Ӏаш я. Бомба взята. Хьалавала. Со валлур вац, хьалавала лерчи. Цхьа нубаш нисбелла моьтту суна соьций, со санна. Со санна нубаш бу соьца берш. Дуьххьарлера раундехь дика левзира. ХӀинца вообще ловзалуш дац. Шаьш Даудица рейтинговый матч дахка лууш далахь доттагӀий. YouTube чу приват чу язъе, я игра чохь добавиться дай, я язъе соьга. ТӀаккха ас сайн РК лур ю шуна, и чохь Дала мукъ лахь, вовшийн хазахеташ ловзур ду вай, самукъане хир ду. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Дика дуй. ТӀаккха хӀара чукхуьйсуш йолу хӀара видеош рейтинговый матчех лаьцна ас дукха ерш, сан оьшуш ерш нислахь, шуна дӀахаийта боху шуна. Ас юха хьаяьхна хуьлуш ю шуна хӀорш. Аьлча, хӀинца 18-й ловзуш ву. Со сайна юха хьаяккха яллалц юха ловзо хӀунах дуй. Ша ослепить вича велар ву моьттуш хилар ву иза. Ослепить ван ма ца винарий. Цхьа жима шуьрта вор доцург юьхьдӀа. Бомба установлена. ХӀорш чу бовлий, сдаваться деш, бале бовлар нах. РМ ловза бан хӀунда бохуш вац, сдаться деш хилча сразу. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Иштта яра хьо доттагӀий шуна хьовса лерина йолу 18-гӀа йолу РМ. Хьовсарна баркалла шуна, толамаш бохуш сан нисъяларна бехк ма билла, Дала мукъ лахь даимна иштта хир дац. Шуьца къамел дийриг Дауд вара, хезар ду вай кхин дӀайолуш йолчу видеошна. Ассаламу Ӏалайкум.